Iyo lah. Tapi tu, talingkuang dan nan basamo, ko Pak Jorong nak manariak kato jo mupakaik mananti, ambo sakiro kan iyo itu. Bana lah. Baruponyo di ambo Pak Jorong, kato ditariak jo mupakaik dan lingkuang adaik pusako baluang satang itu. Kantian tu lah. Jadi. Taruih biaso kato jawab. Ajo, pusako. Iyo. Sungguah apo Ajo, si PLT nan mamak duduak salah mudiak. Iyo. Tapi kato di bana rundiang pun tak Ajo. Jadi rundiang tu kini, karano alun datang rundiang pangka ko ka ambo. Tapi sungguah ka ambo, si PL paduan ko mamak mung salah kito nadir. Tapi mano jadi rundiang nan pangka kini tu, nan partamo nan puas jalan luruih, nyabuik kato nan bana. Iyo. Nan kaduo kini tu, tatang tasik tambah. Baru pun nan pangka kini tu, ndak tato dalam bangkek jadi basusun doh. Malah kato sajo sabuik, bana sajo tasampai. Baru pun di ambo tu kini, kato baru jawab rundiang, kuliah kalau payuang ka jo. Sekian. Apa ya? Itulah. Iya, iya. Lalu kami yang dua siko. Iyolah. Siko kato nan bana, rundiang itu lah, rundiang ka ambo. Bana. Baru pun ambo jorong ko sandak kato baliau japek rundiang lalaki. Bana. Tapi dek kami ado surang baduo, ko nan sabuik namo tu, ambo lah jorong tadi tu, nan ado pakai anti jorong tadi. Salah jawab baluang. Eh, jorong. Lai dah. Mana rundiang? Nikah. Tempo dewa tadi jorong ampang rundiang ka ambo, baru pun ambo yang bisa yang minta pakai tu cari. Jadi ambo, jadi jorong nanti ambo lah pakaian. Iyolah. Tentang ateh konjok kato bali buah rundiang jorong tadi, di ambo yo tabi jorong. Baluang jo. Baluang. Ayo, Rong, beda rundiang. Nikah. Hal jadi rundiang di jorong tadi tu, dek karano datang buah parundiangan, dek silang ka pangka ka jurus pokok. Ka bakeh jorong, tapi sungguah bakeh jorong, sipaiknyo kapado ampunyo amak, kumbang kaki, cadiak pandai, sanak, umum, biaso kito nadir. Iyolah. Jadi rundiangan partamo dek ado nan takana di ati, takilan di mato, taraso bana di pikiran. Bana. Baliau nak nampuah jalan nan luruih, nak nyabuik kato nan bana, nak baco buah parundiangan ciek itu. Ayo, batua. Iyolah. Sakali nan kaduo, tantang dati sambah. Nan sato tangan bangkik, jari dusun bana, malahan kato sajo, sabuik bana jo tasampai. Iyo tu, Jorong. Iyolah. Ruponyo kami tibo-tibo, Jorong. Istilahnyo tantang kandak silang nan pangka tadi. Kok kandak ka bagiah, kok pintak ka palakuan, kami manyarah ka ateh salah satunyo. Sampai jo. Iyo. Ah, di Rajo Patinan kini tu tantang kato kami manjawab rundiang kumbali ateh nan pangka tadi, ateh namo sanak sujuak sanak manyarah kapado angku nan mamak salah satu yo. Baliak-baliak itu ko, kok santiang yo labiah lamo yo, tahu lupo timbuannyo. Gantian tu jo. Batua. Ajo pusako. Iyo, urus. Wah. Ah, udah pusako. Kumbali rundiang dah. Ah, jadi rundiang di ambo tu kini, karano lah talalai ambo tu jo kato, bulian parundiang dah tadi lah tambek pulo dah ado mananti. Dek karano ambo mancari kato mupakaik, manggiliang kato jo paramuan. Ba kini lah dapek kato sapakaik, kok picak satapiak, bulek sagalong, di ateh kato nan lah putuih. Jikok santang jawek kato, ngambalian baparundiang dah tadi, iyo di ambo talabiah dah. Ah, dah miriang parundiang. Alah jadi rundiang duda tu kini, karano lah dapek kato sapakaik, pusako urang sumando, mangko duda lah tapi kato kalua parundiangan. Nan jadi rundiang duda tu kini, kalian partamo nampuah jalan luruih, manyabuik kato nan bana. Alah ka buliah kato sabuik bana ka sampai kalian partamo. Ganok nan kaduo kini tu, karano kito barundiang di adapan angku niniak mamak, imam katik, cadiak pandai, umum salo kito nadir. Bunyi sandaknyo kan iyo, tabon sapanjang taratik majilih lelo kunah sunaik paralunyo. Mano katokan taratik majilih lelo kunah sunaik paralunyo. Jangkek tangan nan duo, susun jari sapuluah, dunjam kalutin duo, kato ka paralu satu. Sambah manyambah, sambah teda ka nan manyak, sambah lalu salam kumbali. Di sinan kato sabuik bana tantang sampai sandaknyo. Baru po duda tu kini marabuik tantang kajaba, kandak tantang kuliah. Tantang sambah, sambah, sambah rinjang tangan, sambah nan tuo kito pamulia, rila jo nan pintak. Ba kini sakadar kato sajo, sabuik bana sajo tasampai. Ka itu bana? Bana. Ba jikok di ambo tu kini, karano lah dapek kato mupakaik, angku niniak mamak, umum salo kito nadir. Asal jalan luruih ka batampuah, janjang takanak ka batingkek, lai kato nan bana basabuik. Baluang lah buah kalalu, kanak janjang kanai dah. Sabuik dah. Sampai Pak Jorong. Kirolah. Baru pun dulu Pak Jorong, kini lah dapek kato sapakaik, kato angku niniak mamak, imam katik, cadiak pandai, umum salo kito nadir. Iyolah. Asal kato jalan luruih ka batampuah, kato nan bana nan basabuik, baluang jalan kalalu, kanak janjang kanai. Kan iyo baitu. Bana. Alhamdulillah, Pak Jorong, kandak buliah mintak balaku, sanang ati pikiran. Pak Jorong. Lai dah. Miriang parundiangan. Manitah. Hanyo di rundiangan ambo tu kini, niaik baso disampaian, kaua baso dilapeh, nyo tu lah niaik tasampai, kaua nan talapeh. Iyolah. Bacarilah kato jo mupakaik. Di bawah naungan Angku Datuak Rangkai Itam. Berarti sidak kawa karajangnyo, pokok kena katampuaknyo, disusun ka dalam carano. Dilengkapi dengan salatnyo. Iyolah. Carano batada pirang putiah, asa jalan lamak, miriang sampai udah. Karano di tapi, di katangahan, di tangah, di andiko kan ka adapan Angku Niniak Mamak. Mako di siko lah kami malalukan parmintaan. Siriah dicabiak, pinang digatok, sadah dibaliak, santo dijujuak, dimakan dulu samasaknyo. Sakian. Sampai dah? Ah, jadi dah. Jadi kini tu, dek karano lah nakuak rundiang dek ambo, tapi sungguah ka ambo, sipaiknyo kapado Angku Niniak Mamak, salalu kito urang kaduduak. Tapi kato di bana rundiang bapunan, tapunan jo rundiang dek ambo. Iyo. Baa jikok di ambo tu kini, misalnyo kato dah kau jo capek parundiang ko lai lakeh. Iyo. Kan tatapi dek karano ambo duduak sampan tagak sapamatang. Kalau manariak ambo kato pakai mananti dah saminitan. Insyaallah, baduang, Pak Jorong. Nantian tu dah. Jadi. Ajo, sacapek itu, Jo, kato jalan, Jo. Tantang siriah ka tangah. Ah, tadi awak tu pakai lu, Jorong. Jadi. Awak gitu. Jadi, Pak Raya teh. Yo. Ah, tu Pak Raya, Jorong, bisa dengan suak kalampuan tantang siriah ka tangah. Itu kami siko manyarah jo kate. Baa kato buek teh kami sapakaik. Jadi. Ba, Pak Dusun. Sama. Ah, Uda pusako. Lai. Kumbali rundiang dah. Alah jadi rundiang di ambo tu kini, supiak mando piah, mando tapi, tapi dulu kato Ustinah, kamudian kato Syapik. Sapik sajo kito lampiak rundiang. Sah, sah. Bisa, bisa. Bisa awak, bisa. Ha. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yo, Pak. Iyo. Iyo. Alah, lapa. Nyo lah basah. Kami mah jaleh lah. Sabalah ka Datuak, ka Sunan Mansur. Apa? Sebenarnyo sabalun tibo lah bansuik jo karajo. Tapi sungguah pun bansuik kini tu baru nan alah tawai, Bapak. Partamo, bukak kato sampai taratik sambah, kok laweh bataki, bukak suduik kandak ambiak kandak. Kini pihak kuliah Bapak nan bana nak kandak. Kok kato lu manjawab, manjawab, manjawab kandak lu baca. Iyo. Oke. Masalah siriah ka tangah. Sini tu, Pak. Ah, Uda pusako. Baik. Kumbali rundiang dah. Manitahlah. Alah jadi rundiang di ambo tu kini, supiak mando piah, mando tapi, tapi dulu kato Basinah, kamudian kato Syapik. Sapik sajo kito dalam pihak parundiangan. Alah jadi rundiang Uda tu kini, niaik biaso disampai, kauih biaso dilapeh, nyatolah niaik nan ka sampai, nyatolah kauih mangko ka lapeh. Iyo. Mangko dicarilah kato mupakaik, giliang kato paramuan, mangko dapeklah kato sipak. Mangko capek kaki baringan tangan, sanak kanakan Angku Datuak Rangkayo Itam. Manggatia siriah ka gagang, mupeh pinang ka tampuak, den ka pasalai disusun ka dalam carano. Bana. Carano balingka jo arai pinang, basawok jo alai lamak, tadah pinggan putiah, mairiang sampai lidah. Manuruik pasan biaso, carano di tapi diantang ka tangah, tangah panah andikokan ka adapan Angku Niniak Mamak, Imam Katik, Cadiak Pandai, umum salo kito nan hadir. Iyolah. Mangko di sikolah silang sapangka malalu parmintaan. Siriah dicabiak, pinang digatok, gambia dipipiah, sadah dipilik, santo dijujuik, lalu makan samasak. Ka itu bana? Bana. Baa jikok di ambo tu kini, karano lah dapek kato mupakaik, kini, kini tu kandak mungkin ka bari, pintak mungkin ka palakuan. Iyo. Adapun masak siriah tabagi duo. Iyo. Paling partamo masak dikunyah, nan kaduo masak jo mupakaik. Iyo. Kok tabaon di Angku Niniak Mamak salah satu, lain pangka lai ka baa tu. Sakian dah. Sampai Pak Jorong. Kirolah. Baru pun jadi Pak Jorong lah dapek kato sapakaik di ateh Angku Niniak Mamak, Imam Katik, Cadiak Pandai, umum salo kito nan hadir. Iyolah. Kandak raso ka dibari, pintak raso ka dipalakuan. Kan tatapi masak siriah ado duo maralah. Bana. Yang partamo masak dimakan, yang kaduo masak jo mupakaik. Jikok tabaon di Angku Niniak Mamak salah satu dek nan baka ka baa kolah. Kan iyo baitu. Iyolah. Baru punyo di kami, Pak Jorong. Iyolah. Barang mano nan tabaon di Angku Niniak Mamak, malah siriah kami ka masak. Batarimo suko jo ati suci muko nan janiah. Sakian, Pak Jorong. Sampai dah. Lah. Ah, dialah anu tabilang dalam rundiang dah tu kini, asal kandak ka bari, pintak lai palakuan, siriah nan pangka lai ka masak. Iyo. Barang mano kato bauan di angku niniak mamak, salah satu batarimo ati suci muko janiah. Ka itu bana? Bana. Baa jikok di ambo tu kini, baa yo, Pak? Buek samantaro masak jo pakek siriah nan pangka. Baa di baliak itu beko kok ado nan maniaikkan siriah, basiriah bibia. Samo maluang kito manyambo ka tangah sako. Alhamdulillah, itu kandak buliah mintak balaku. Bagantian kito di pihak siriah dulu. Jadilah. Bagian, bagian ini.